أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадарра, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а кханлерчу къематденахь диканаш угӀуш терзан тӀехь бойла, вай кху чохь гулдарх терра, кханлерчу къематденахь Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала гулдойла вай, وما ذلك على الله بعزيز. Вай ден-ненан дика хилар дуьйцуш тахана тӀаьххьара дакъа доьшур ду, иншааллахӀ. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хила цунна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла аьлла: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، إلا من صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له, аьлла. Адам, муьлхха а адам ма делча, иза адамийн Ӏамал дӀахедаш ю боху кхоъ йоцург. ХӀокху хьадисехь хьахийна кхоъ ю вайна, кхечу хьадисашкахь кхин хӀуманаш карадо вайна. إلا من صدقة جارية, нагахь санна цо цхьа лелаш долу сагӀа дитинехь, цхьа наха массара а пайда оьцур болуш, хи даьккхина хуьлийла цо, гӀу яьккхина, я цхьа дитт дина хуьлийла цо, стом бууш, я кхин хӀума дина хуьлийла цо, я маьждиг дина хуьлийла цо, массара а ламаз деш цу чохь, и санна долуш долу, лелаш долу сагӀа цо дитинехь, и веллачул тӀаьхьа пайда бийр берг ду иза. Къематде даллалц и хӀума мел летта пайда хир бу цуьнан цунах. أو علم ينتفع به, цхьана нахана Ӏилма дӀа а Ӏамийна шегара, иза Ӏилманах наха кхидӀа пайда мел бо, иза веллачул тӀаьхьа пайда хир болуш хӀума ду цуьнан, и тӀаьххьара أو ولد صالح يدعو له, я дика доьзалхо цуьнан доӀа деш волу. Доьзалхочо ден-нанна дина долуш долу доӀа цуьнах пайда хир бу цуьнан. Цундела иза Абу ХӀурайрас кхечу хьадисехь: ترفع للميت بعد موته درجته, боху. Веллачул тӀаьхьа цуьнан и даржехь айбар ву и боху. Веллачул тӀаьхьа дарж айбалур ду цуьнан боху, кхин хьалдер, совдер ду цуьнан. أي رب، أي شيء هذه, аьлла, цецваьлла, хӀара хӀун ду аьлла хаьттича, فيقال, цуьнга эр ду боху: ولدك استغفر لك, хьан доьзалхо ву хьуна гечдар доьхуш аьлла. Цуьнах пайда хир болуш бу цуьнан. Цундела вай дайшна, вай наношна, вай ламазехь вайна доьхучу хенахь гечдар деха деза вай. Кхидолу дика деха деза вай, ялсамани еха еза, дуккха дика деха деза, Дала къинхетам бойла царах. Ӏайшас дуьйцу: إن أمي افتلتت نفسها وإني أظنها لو تكلمت تصدقت. Цхьа стаг тӀе а веана пайхамар тӀе. Пайхамаре хоьттуш ву иза. Ӏайшас дийцина хьадис ду хӀара, пайхамар шен нана елла боху цо. Елле цо дийста хиллехьара, сагӀа лур долуш яра иза аьлла. فلي أجر أن أتصدق عنها аьлла. Ша шен нанна тӀера сагӀа делча, шена ял хир юй аьлла-кх цо. قال نعم аьлла, Делан Элчано, хир ю хьуна аьлла. ХӀара Бухари, Муслиман хьадис ду, متفق عليه долуш. Иштта Ибн Ӏаббас дуьйцу, цхьа стаг пайхамар тӀе а веана: يا نبي الله، إن أبي مات, шен да велла, ولم يحج, хьаж ца деш, хьаж фард хилла тӀедоьжна хилла цуьнан, делахь и хьаж ца воьдуш дӀавалар нисделла-кх цуьнан. أرأيت لو كان على أبيك دين أكنت قاضيه, боху пайхамар. Ша шен ден тӀера хьаж дой аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, де аьлла. Хьан ден тӀехь вуьшта декхар хиллехьара, и декхар дӀалур дарий ахь аьлча, лур дара ша аьлча, АллахӀ Делан декхар дӀадала кхин чӀогӀа хьакъ ду хьуна аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара Ибн Ӏаббас кхидӀа хьадисехь: إن أمي نذرت أن تحج, шен нанас хьаж цӀа гӀур ма ю ша аьлла, чӀагӀо йинера аьлла, дуй биъна хилла цо. فلم تحج حتى ماتت, делахь елла-кх иза кхин хьаж цӀа ца йоьдуш. أفأحج عنها, ша мегар дарий цуьнан тӀера хьаж дан аьлча, نعم حجي عنها, аьлла Делан Элчано, гӀо а, цуьнан тӀера гӀагӀой хьаьжжа дехка. أرأيت لو كان على أمك دين أكنت قاضية؟ Хьайн нанна тӀехь декхар хиллехь, и кхочушдийр дарий ахьа? اقضوا الله, Делан декхар кхочушде, فالله أحق بالوفاء, шен декхар кхочушдан, шен декхар дӀадала массарел а хьакъ верг АллахӀ Дела ву хьуна, аьлла пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ХӀокху вай дийцина долуш долу хьадисашкахь вайна гучудолуш дерг хӀун ду? Вай дайшна, вай наношна, вай диканца доӀа дича, и беллачул тӀаьхьа цунах пайда хуьлуш бу цунна. Ден-нана дика хилар уьш дийна болчу хенахь дац, уьш дийна хилчий ду, уьш беллачий ду. Хедаш да дац иза. Хьо дийна мел ву, хьайн ден, хьайн нанна дика хилар цкъа хедаш дац. Хьо веллачул тӀаьхьа ахь деш долу дика хӀун ду? Иштта хӀоккхахь санна доӀа дарий, цо лелийна долуш долу гергарлонаш леладарий, цуьнан безаш безарий, цо дина долуш долу зераташ дарий, гергарчаьрга, бовзачаьрга, и хьо дика хилар ду. Цуьнан тӀера сагӀа даларий, иштта сагӀа даларий, хьаьж дарий, Ӏумрат дарий, и санна долуш долу хӀумаш вай уьш беллачул тӀаьхьа уьш диканехь сов бохуша, царна хуьлуш, пайда хуьлуш хӀумашарах ду хӀорш. Абу Ӏусман ан-Нахди бохучо дуьйцу: إن سعد بن أبي وقاص. ХӀара хьадис вай дӀадахана вай гуламехь дийцара, хӀара юха хьадоьшу вай хӀокху тӀера, хӀокху тӀе вай ца дийцинчул ласам совнах хӀумаш ду хӀокху тӀехь. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا бохуш аят ду сурат Лукъман чохь. ХӀара аят шен хьокъехь доьссина ду боху СаӀдо. СаӀд бин Аби Ваккъаса пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ялсамане кхаъ баьккхинчарах иттанах цхьаъ ву. Дийна волуш, ялсаманца кхаъ баьккхина волуш ву, иттанах цхьаъ ву хӀара. Шен нанна чӀогӀа дика кӀант хилла иза, и керста йолчу хенахь. قال: كنت رجلا برا, боху хӀокхо, بأمي. Шен нанна чӀогӀа дика кӀант вара ша боху цо, аьлларг а деш, цуьнан муьтӀахь а волуш. فلما أسلمت, ша бусалба дине веанчу хенахь, قالت, шен нанас элира боху: يا سعد، ما هذا الدين الذي قد أحدثته؟ ХӀара хӀун керла дин ду ахь деанарг, аьлла. Хьо хӀун дохьуш веана хьо, хьайн ден, хьайн дайшин дин тӀе Ӏад хӀунда ца Ӏа хьо? لتدعن دينك هذا, и дин ахь Ӏаддуьтур ма ду хьуна. أو لا آكل ولا أشرب, я ша хӀума ца юуш, я хӀума мала ца молуш юхакхетар ма ю хьуна. حتى أموت, еллалц, فتعير بي, тӀаккха наха де нанийнаг ву хӀара бохуш, тӀаьхьадетташ вуьйцур ву хьо, аьлла цо. Ахьа нагахь санна и дин Ӏад ца дитахь, ша и дийр ду хьуна, тӀаккха наха шен нанийнаг ву хӀара бохуш вуьйцур ву хьо, аьлла. فقلت, ша элира боху шен ненега: يا أمه, хӀай сан нана, لا تفعلي, и ма делахьне, فإني لا أدع ديني هذا لشيء, цхьа хӀуманна дуьхьал хӀара дин Ӏадуьтур долуш дац хьуна ша. فمكثت يوما وليلة لا تأكل, цхьа де, цхьа буьйса дӀаделира цо яам ца юуш. فأصبحت قد جهدت, кӀадделлара иза, мацъеллара, гӀелъеллара иза. فمكثت يوما آخر وليلة, кхин цхьа буьйса, цхьа де дӀаделира. وقد اشتدت جهدها, кхин чӀогӀа кӀадделлара, гӀелъеллара иза. فلما رأيت ذلك, и гӀелъелла и гича, цунах къахетта, ша элира боху: يا أمه، تعلمين والله لو كانت لك 100 نفس فخرجت نفسا نفسا ما تركت ديني هذا لشيء. Хьуна хаийла, боху цо шен нене, хьан 100 са хилчий, хӀора са ша-ша долуш арадаьлчий, ша хӀара дин дуьтур долуш дац хьуна. Хьайн лаахь яа, хьайн ца лаахь ма яа. فلما رأت ذلك, ша оцу динена юхавер воций хиъча, тӀаккха шен яам а юуш, кхидӀа шен ехара иза боху нана. Аято бохург хӀун ду? Нагахь санна хьоьга дас-нанас хӀара дин дита багӀахь, я дас-нанас ширк де багӀахь, АллахӀ Дала хьарам дина долуш долу хӀума де багӀахь, я Дала фард дина, обязательно дан дезаш долу хӀума ма де багӀахь, тӀаккха бакъо ца хуьлу вай, да-нана уьццул дика хила дезаш долу, хӀокху меттехь бакъо ца хуьлу вай царна муьтӀахь хила, хӀунда аьлча АллахӀ Дала бохург хьалхара долу дела. АллахӀ Дала бохург вайна дуьненахь, эхартахь ирсе дийр долуш хӀума ду. Муьлхха хӀума Дала бохург. Делахь боху Дала: «وصاحبهما في الدنيا معروفا». Амма кхидолу хӀумаш тӀехь дика хилахь цаьрца боху. Оцу меттехь муьтӀахь ма хила, амма кхидӀа дика хила боху. Асма бинт Аби Бакр, Абу Бакр йоӀ Асма, еара бах. أتتني أمي راغبة. РагӀиба бохург, и шен йоӀ шена дика хила лууш, шена муьтӀахь хила лууш, цуьнгара дика дезаш еара иза. Кхечу риваятехь рагӀима аьлла деана ду. РагӀима бохург, иза и дин ца дезаш бохург ду. То есть и нана, и Абу Бакари, и йоӀ Асмаи нана керст ю, бусулба яц иза. И шен йоӀ шена дика хила лууш тӀееанчу хенахь пайхамаре хаьттина-кх Асмаас. Шен нана еана шена, шеца дика хила лаьа цуьнан ша, делахь бусулба яц иза. ХӀун де ша аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн нанна дика хилалахьний аьлла-кх цо цуьнга, и керст йолушшехь, мушрик а йолушшехь. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, адам да-нана вай, Дала мукъалахь, вай дай-нана вай, бусулба хила а хилла, вай Дала мукъалахь бусулба ду, Дала и бусулба динехь кхин гал ца догӀуш дахар далар лойла вайна. Амма уьш керст хилчий, бусулба стага шен дана, дена-нанна дика хила везаш ву-кх. Шен дена-нанна дика хила везаш ву-кх. АллахӀ Дала шен вай дайшна, вай наношна дика долчарах дойла вай, вайна хӀокхахь гур ду моьттуш вац со, хӀокху тӀехь кхачам бийр бу вай, Дала диканца бекхам бойла шу.